Hello, welcome to my YouTube channel, guys. Today I am going to make a new video, so please subscribe, whatever. Rimchaksoa ripengrang sakantikon ia gitalgipa video-na, demna da·alde anga video mingsako sing·atani gimin anga iano skiatna gita am·enga, demna da·ode na·songna anga iano lyrics seranni donsoa, demna jerang lyrics sena gita changkujachim, demna lyrics-ko na·song re·ange nina gita man·gen, mairake seachimmo, demna anga link description-o on·atenga, demna uniko na·song check ka·e video-ko nina gita man·gen, mairake sea sejak, gimikkon anga explain ka·giminko anga link description-o on·atenga, demna uniko na·song check ka·bone ripengrang. Demna jerangan iako tarina skengachimmo, demna video-ko a·bachengoni bon·aona nibone ripengrang, skip ka·nabe, demna da·ode na·songna music-ko play ka·chengnamo. Da·ode na·song iano indake music-ko knana gita man·enga, gitko knana gita man·engamo. Demna na·songko anga mingsa gisik ra·atna gita skenga. Demna jerangan ia video-o maiba nang·na namgni donga ong·ode, aroba maiba nang·na dakchakanirang donga ong·ode, video-ko like ka·ina aro gitalgipa mande ong·ode, channel-ko subscribe ka·na gualnabemo ripengrang. Demna da·ode na·songna anga iano lyrics effect aro photo-rangni effect ia gimikkon skigen. Demna jerangan changkujamo, demna gital ong·e re·baengachim uarangde lyrics sena gitaba changjaengen haidamo. Demna uni gimin anga iako video segiminko, sorry, tarigiminko, demna see mesokgiminko anga uchi link description-o on·atenga, demna uniko na·song check ka·na gita man·genmo. Demna da·ode anga iano lyrics-ko click ka·enga effect on·na gita, effect on·na gita an·ching lyrics-ko click ka·nai, uni ja·mano effect-chi re·angna, add effect, demna kosako da·ode na·song search ka·gipako nikna gita man·enga. Iano PNG-ko ra·babone ripengrang. Demna PNG-ko ra·babo iano na·song iako nirikbojokmo da·ode. Demna ia PNG-ko indake plus on·na gita nanggen. Na·song ia plus-ko nikna gita man·enga ne ripengrang. Demna left side-o iano plus nikna gita man·enga. Bol dakbachi angni sale mesokgipako nibon. Demna iano plus ge·sa on·gen. Demna aro iano anga plus ge·sa on·atkugen ne ripengrang. Demna ianode an·ching 00 dongenmo ripengrang. Demna iano 00 dongen last plus-on. Demna ia strength-ona re·bae plus on·bone agana gita gualan. Demna strength-ona re·babo ia strength nikna gita man·enga. Demna da·ode first-o an·ching re·ange iako full salatskagen ne, full donatengjok anga. Ini ja·mano iana graph jakkalatgen alamlamo, graph-ko indake jakkalatgen an·ching. Demna graph indake jakkalo namgenkonmo, indake jakkalatnamo ripengrang, indake jakkalatna. Ini ja·mano da·ode ia radius nikna gita man·enga, radius-ko anga full donatgenmo ripengrang. Demna ia radius-ko full donatenga. Ini ja·mano da·ode na·song ia last-chiba plus on·na gita man·gen. Demna ia strength-kon plus on·na gita man·gen ne ripengrang. Demna ia strength-ona re·bataibo last-oba na·song plus jakkalbon. Demna aro ini ja·mano ianoba last-oba aro, sorry, last-na skang on·tisa skang plus jakkalbomo. Ini ja·mano aro last-rango re·bae iako jakkalatbomo. Inikode iakode minus 0.-50 donatbone ripengrang. Demna indake donbo. Ini ja·mano da·si mairake jakkalachim ugita na·song graph indake jakkalskana gita man·genok ne ripengrang. Demna uchikoba na·song copy ka·bana gitaba man·gen. Iako copy ka·e paste ka·on nambatgenmo. Demna copy ka·na gita changgijagiparang ia three dot nikna gita man·enga. Left side-ni ka·maone noksikon. Demna iako click ka·bo, ia copy curve nakatjok da·ode. Iako click ka·bojok. Demna ini ja·mano da·ode na·song ia china re·baemne iano da·ode ia three dot-kon click ka·taemne iano da·ode ia paste curve nakatjok. Demna ian indake donatbo, da·ode ia na·song ia three dot-ni kosako nikna gita man·enga. Ia chi paksachina donatbomo. Da·ode indi sokbagenbomo. Indi sokbani ja·manode mairake nikgen, anga na·songni iako play ka·atna ne ripengrang. Demna iako play ka·e. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga. Demna mamungba effect dongkujane ripengrang. Demna iano da·ode an·ching minggipinko ra·bagen. Demna da·ode ia lyrics-ko click ka·e effect-chi re·angna, add effect. Demna da·ode kosako search ka·gipao, demna iano fractal warp-ko ra·banamo. Demna bini mairake singata ugita ejek anga tari mesokna gita am·engane ripengrang. Demna jerangan changachim demna na·song video-ko skip ka·na gitaba man·gen. Demna da·ode anga fractal warp-ko ra·bajokmo. Demna iano an·ching da·ode first-o plus on·angen. Demna ini ja·mano da·ode an·ching last-chi plus on·taigen ne ripengrang. Iako last-chi plus on·emne iako an·ching adita donanggenmo. Demna 2000 ba 3000-ni under donanggen. Demna anga 3000, oh, sorry, 2500-ni under donanggenmo, indemna 2500-ni under donanggen, demna ini ja·mano da·ode magnitude-ko an·ching iano 50 dongenmo, 50 donatgen, demna 0.050 sane, indemna ini ja·mano da·ode ia an·ching screen space-ko on ka·genmo, indemna ini ja·mano da·ode iako indigi 2 doni ninamo, indemna iano nidika ong·ode an·ching adjust ka·na gita man·genmo, ripengrang. Da·ode na·song iano indigi nikna gita man·enga, demna ong·aigenmo, ong·aigen, demna uni gimin anga iako indigin donaigen, demna ini ja·mano da·ode an·ching minggipinko effect ra·bagen, demna na·song baita on·na sika indita on·na gita man·gen ne ripengrang, demna angade minggittamrangsan on·e mesoken, uni gimin na·song baita bang·e effect on·gen indita na·song video silatgen, demna baita somai ra·gen indita na·songni video silgen, demna ian anga na·songna mingsa aganatna gita skenga, demna angade video name ga·sue tarina gita man·jane. Mainanoba angade video on·titi git namkalako tariatode copyright claim sokbagen, uni gimin angade video name tarina gita git namkalako git ga·suako tarina gita free ong·jan, demna ian jerangan copyright claim dongjaengachimmo, uarangkosa sing·atgipakoba tarienga, demna aro una anga copyright claim dongani gimin git mute ka·emingna tariode na·songon nina gita gong·skajamo, git griko, preview griko maidake nigen inesa aganaia, uni gimin anga tarijaengamo ripengrang. Demna da·ode anga ia rays effect-ko ra·bagen ne ripengrang. Ia na·song biming niangbo RAYS. Ia effect-ko ra·bajok. Demna da·ode an·ching iako first-o plus on·gen. Demna ini ja·mano da·ode aro an·ching last-chi re·angtaigen ne ripengrang. Demna last-ona re·bagen, ino plus on·gen. Demna ianode an·ching iako 300-ona salatgen ne ripengrang. Demna 300-ona salatgen. Iako na·song nirikbomo 300 ia tiktak ong·engaha. Demna last-chi re·angskagenok. Last plus-chi iako an·ching minus 300 donskagenok ne ripengrang. Demna phone lag ong·enga, kema ka·bo, iana na·songna anga mijaba aganachimo, demna rays effect-ko jakkalo, aro turbulent displace effect-ko jakkalo, indakpile phone lag ong·a ine aganachim, demna ia nibo maidake lag ong·engamo, demna jeba ong·bo chakchike tariatainamo, demna da·ode an·ching ia first plus-ode minus 300 dongen, demna na·song 300 tiktak donbo, angade phone lag ong·a, donna gita man·jaha, demna on·tisarang batanade mamungba ong·jamo, demna iano last plus-ode an·ching 300 tiktak donjokmo, demna ini ja·mano da·ode an·ching iako ia length nikna gita man·enga, length-ko na·song iako 0.80-rang donatbone ripengrang, demna 0.80-ni under donbo ba 70-ni under donbo, na·song na·songni namnika gita donbomo. Demna ini ja·mano angade 0.80-ni under-o donatjok length-ko. Demna ini ja·manode ia intensity, ia intensity-ko an·ching 1.90-rangni gita dongenmo. Demna 1.90 ba 60 ba 70 na·song na·songni namnikako donbo, anga demna 1.70 donatgenmo. Demna ini ja·mano da·ode iako an·ching ia threshold-ko iako an·ching 0.50-ona ra·onbagenmo. Demna 0.50-ona ra·onbagen, da·ode maidake nikgen. Anga na·songni iako play ka·atnamo, iako play ka·atchengna nibo indakpile phone lag ong·amo ripengrang. Demna kema ka·e chakchike niangaibone ripengrang. Da·ode na·song iano indike nikna gita man·engamo, indemna ini ja·mano da·ode na·song iano lyrics effect-de anga matchotaiaha, bini sing·ata gitamo, indemna bini sing·ata gita mangmangsan, demna iano na·song iako aganatna anga rays effect-niko, demna na·song iako baita komi dongen, bati dongen, iade na·songosa pangchakani ripengrang, demna iako na·song ia intensity gita na·song iako komiatode ia nibomo, demna ia ching·brapgipa bang·e ching·jajokbamo ripengrang, demna iako na·song di komiatna gita man·gen, aro iano length-koba na·song komiatna gita man·gen, ro·atanikobamo ripengrang, jeko aganode ro·atanimo ripengrang, iade ro·atani, demna iako na·songna anga komi doni mesokenmo ripengrang, demna na·song adjust ka·na gita man·gen, uni gimin anga na·songna da·o changsa re·bapilemna open ka·pile iano mesokatengamo, demna iako na·song na·songni namnika gita donna gita man·genmo, demna da·ode anga iako indigin dongenok, ini ja·mano da·ode an·ching gipin lyrics-rangnade iakon copy ka·e on·aigenmo ripengrang, demna iako copy ka·na gita changgijagiparangba nirikbo jerangan gital ong·e re·baengachimmo, demna jerangan aro video ta·rake nikenga, demna YouTube-o slow ka·ani option donga, ukon uno na·song slow ka·e nibone ripengrang, demna aro jerangan gitchenge nikenga ine aganengachim, demna full screen ka·e nibo video-ko, unode na·song sronge phone chakatate nina namgen, uni giminsa anga video-ko indike gitchengate tariengamo, unode na·song video full screen-o nijokode sida nikgenmo, indemna da·ode copy ka·na gita changgijagiparang nirikbojok, ia three dot nikna gita man·enga ka·mao, indemna ia three dot-ko click ka·bo, unode ia copy effect nakatbajok, indemna iako click ka·e re·angbojok, next lyrics-china re·angbo. Ini ja·mano da·ode ianona re·bae ia lyrics-ko click ka·e effect-chi re·ange, demna ini ja·mano da·ode ia three dot-ko click ka·emni ia paste effect mo, inde dake na·song paste ka·taibjok. Da·ode na·song apsan apsan dake nikainokne. Ia gimikan ia lyrics gimiknan dakaibjok, demna ia lyrics-ko click ka·e effect-chi ia three dot ia paste effect mo, inde dake na·song gimiknan paste ka·aibjokne ripengrang. Demna angade phone lag ong·ani gimin suk ong·ja mo, video tarina gitarang phone lag ong·ani gimin suk ong·ja, demna iano da·ode anga ian last jok mo, demna iako da·ode taria matchote na·songna photona effect on·e mesokgen. Anga na·songna skanggipa iako play ka·atchengo nambatgenkon mo, demna iako anga play ka·atchengna mo ripengrang. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga. Demna neng·tak neng·take re·ako maiba niaibjok, kema ka·bo ripengrang. Demna phone lag ong·ode angaba mai dakgen mo, angni dos ong·ja, phone-ni dosa mo. Demna da·ode ia photona an·ching effect on·genok mo. Demna ianaba an·ching simple ong·e on·aigene ripengrang. Demna bia bini sing·ataba simple ong·a mo ripengrang. Demna tarina changjaengano, unigimin anga video gitchamrangkoba tarie mesokjokchim apsan effect-rangko, indiba bia sing·atenga mo, unigimin anga ra·baegen angade jeko sing·ata angni tarina namnikbakode mo, indigimin jerangan copyright claim dongja, ukode ra·baegen anga video mo. Demna da·ode effect, demna add effect, da·ode na·song iano tiles-ko ra·bachengna gita nanggenne ripengrang. Demna ia photonade tiles-ko ra·bachengna gita nanggen. Tiles-ko na·song search ka·e ra·babo, da·sio effect-rangko maidake search ka·bachim apsan dakemna search ka·babo. Ini ja·mano da·ode ia on·tisa saldoemna mirror nikgen, mirror on ka·bo. Ini ja·mano back re·babojok, back re·bani ja·mano da·ode na·song iano pins-ko jakkalna gita man·gen, demna aro swing, oscillate iarangko jakkalna gita man·gen. Swing-ko anga ra·bachenggen, demna swing-ko ra·baenga. Ini ja·mano da·ode ia frequency-ko an·ching iano bang·e donja mo, demna 0.80-rangni gita dongen, demna 0.80 donatna mo, demna ini ja·mano da·ode ia angle-oan nikna gita man·enga. Na·song iako 0 point, oh, sorry, minus 5.0 donbone, demna minus 5.0 donatbo, demna agan saitarangko kema ka·e niangbone, demna angle 2-koba ian apsan dakemna 5.0 donaibo mo ripengrang. Demna anga 5.0 donatchengna mo. Iako 5.0 donatchengna anga, demna ia 5.0 ong·aha. Ini ja·mano da·ode na·song oscillate-ko ra·bana gita man·genok, oscillate-ko ra·babo, oscillate-koba apsan dakemna ia angle-ko 90 degree donatbo, demna angle-ko 90 degree an·ching pangnan jakkalabo mo, demna 90 degree donatenga anga, demna ini ja·mano da·ode frequency-ko an·ching da·ode iako 1.0 dongen mo ripengrang. Demna frequency-ko an·ching 1.0 donatchengna mo. Demna iako anga 1.0 tik tako donatgen mo. Ini ja·mano magnitude-ko na·song iano 0, oh, sorry, 50 donatbo mo. Demna 50-ni under donbo. Demna na·song 55 dongenma, 50 dongenma, na·song iakosa na·songo depend ka·a mo. Demna da·ode iako matchotjok. Demna da·ode an·ching pins-ko ra·bagen mo ripengrang. Demna pins-ko ra·bana iano apsan dakemna pins-ko an·ching ia strength-ona re·bae first-o plus on·gen, last-o plus on·gen, aro middle-o plus on·gen mo ripengrang. Demna middle-ode an·ching iako 0.00 dongen, demna na·songba iako indigen donbo mo, demna jerangan apsan dake tarina am·engachim, demna da·ode iano na·song last plus-ona re·bae iako full donatbo mo, demna full donatbo, ini ja·mano da·ode an·ching ia first plus-onaba re·bae iako full donatgen mo, demna ini ja·mano da·ode na·song iana graph jakkalna gita man·genok, demna graph-ko na·song maidake jakkalgen, na·song na·songni namnika gita jakkalna gita man·gen. Angade indake jakkalatgen mo, apsan dake jakkalatgen. Demna ini ja·mano iako copy ka·anggen, ia copy curve nikenga, na·song iako click ka·angbo. Ini ja·mano da·ode na·song ia chiba re·bae paste ka·bojok, da·sio maidake lyrics-na paste ka·achim apsan dake paste ka·bo mo, ia three dot-ko click ka·bo, ia paste curve, demna ini ja·mano ia chi paksachina donatbo mo, ia chi paksachina donatbo, da·ode na·song indake nikgen mo, indake nikani ja·mano da·ode na·song ia radius-ko full ong·e salatbone, full ong·e donatbo, demna anga radius-ko full ong·e donatna, demna da·ode na·songna anga iako play ka·e mesokatna mo, maidake nika, anga na·songna iako play ka·e mesokatna. Ia da·o na·song indake nikna gita man·enga, demna ini ja·mano da·ode an·ching aro effect mingsako on·kugen, demna squeeze effect-ko on·kugen ne ripengrang, demna ia biming nirikbo, ini ja·mano da·ode an·ching iakoba demna first aro last plus on·gen, demna iako an·ching da·ode first-o mo, first-o 0.30-rangni gita donatgen mo, 0.30-rangni gita donatenga. Ina an·ching graph jakkaljawa mo, demna da·ode maidake nikgen, anga na·songna iako play ka·atcheng. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·engaba mo, demna ini ja·mano da·ode iani effect-ko na·song minggipinrangna paste ka·na gita man·gen, aro minggipin effect-koba na·song jakkaldapna gita man·gen, demna uade na·songosa pangchakamo, demna angade ian bini sing·ata gita tarie mesokengjok, demna ia da·ode ia three dot-ko click ka·bojok, ia copy effect, iako click ka·angbojok, ini ja·mano da·ode na·song next photo-rangna paste ka·na gita man·genokmo. Indimna lyrics-na maidake paste ka·a, ugitan paste ka·na gita man·gen. Indimna ia photo-ko click ka·bo, ia effect-chi re·angbo, ia three dot-ko nikna gita man·enga. Ia three dot-ko click ka·bo, ia paste effect mo. Indake da·ode na·song jerangan photo dongachim ua gimikna paste ka·na gita man·genokmo. Indimna paste ka·chengbojok, ini ja·mano anga na·songna iako play ka·e mesokatnamo. Indimna anga paste ka·chengnamo, iako ta·rak ta·rak paste ka·chengna na·songna agane bekbeke dongana batemo. Indimna man·a dipat video-ko kan·dikatna jotton ka·enga. Indimna ian last photo jokmo. Indimna da·ode na·songna anga iako a·bachengaoni play ka·e mesokatpilna maidake nikamo. Da·ode na·song iano indake nikna gita man·enga. Indimna video namama namja na·song aganate nibo comment-o. Indimna jerangan ianona video niachimmo. Indimna aro mingsa gisik ra·pilatna gita sikenga. Indimna da·sion aganjokchim. Indimna gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·nade gualnabemo ripengrang. Indimna da·alni video-de iasan ong·aigen ripengrang, sakantikon chakchike nianina mittelbea.